Blender beras kencur dengan rebusan air jahe. Blenderan kencur atau parutan kencur juga bisa. Terus kasih jahe, rebusan air jahe yang sudah direbus. Kasih lagi buat membersihkan. Jeruk nipis, ambil airnya, terus pakai madu yang asli. Ini menggunakan madu yang asli, campurlah sini. Madu yang asli dari tani lebah. Terus kencur parut atau blender bisa. Ini kencur. Terus jeruk nipis ini jeruk nipis. Terus rebusan air jahe. Pengalaman saya batuk berdarah tuh paginya sembuh dengan ini ramuan ini. Pakai obat warung malah saya tambah parah paginya. Tapi kalau pakai ramuan ini insya Allah sembuh dengan izin Allah. Dengan ikhtiar dengan pengobatan ini, obat tradisional ini semoga sembuh secara sempurna, tidak ada efek samping insya Allah.